Kondatoisa ni chini EM Rajesh Tripura bo chwngno chubao. Omo hai khe kunu somoi rogo chubajakha? Omo hai khe to waisa phano chubajaya, abo tini no first. Nokni para amchai rogo kaibwswk je watwi phaio, watwi ni twi bai nok baikha eba landslide wngwi nok rok baikha? Abo nok bainai, nok bainai khe 12 poribar, twi lumnai khe abo 26 poribar kao. Khe norokni nukhungni watwi ni twi bai eba kunu property rok abo hai twi rogo kochogwi thang thangbaikha eba nok rok bai bai? Abo twi lumphru o je manwi khunwi abo bebak yak thangbaikha. Hingke je o tok twi rok abo je kuchuk thana, kuchuk thangjak, abo manwi rok yakjak. Norok sorkarni thani norokni bisingtwi sanmung to tong tabuk, tabuk se joto? Sorkarni thani sanmung to chwng to sanya, borok chwngno chini nok baimani no nugwi jora tei iko khokhoti wngkha, abono ri rikha. Nokni parani bumung hwnkhe thai je jaga nok rok baimani eba nokni amchai kamini bumung? Puran Dolopoti para. Hatimatha romjago ta na? Hatimatha Puran. Nini bumung? Ani bumung khe Robida Tripura. Chwng mankha. He? Je age to chwng hai manya, chwng tabuk to thiyai chwng busini bagwi je khaiyai mankha, chwng joto saijo rwbaikha chwng. Abo hai khe chubachu to juda juda political party eba NGO, abo hai khe kwbangma amchai kami, abo hai khe chubai tongo. Phiya ba abo hai kwbang kok khai manwi rok mane tini, abo tini simi de rojak na agini simi no rojak phaio? Age to hai khe maya, tini no chwng mankha. Saboni bisingtwi abo hai chubajakha tini? To tini no ekdom poriskar khaiye chwng, chwngno chubachu khaiye chwng joto sunduk khai chwngno rwi rwkha. Nokni para rokni khorok bwswk abo hai chubachu mannai tini? To obo to rwya kha, tini no chwng joto no mankha. Nokni para borok joto manbainai? Joto chwng mankha. Joto manbaijak. Nokni soi poribar mankha? Pura soi poribar mankha?